Ināianei kei te mārama te iwi kāinga o Manukau ki ngā paitini e rere nei i ā rātou ngongo wai. I noho tā mātou karere a Īrena Smith ki te kōrero i te take nei ki tētahi kaumātua kua roa e noho ana ki taua takiwā. Ko te wai te oranga o te tangata. E tika ana kia mārama katoa tātou ki te pēhea te pai o te wai. Kua 50 tau a Hohāpata e noho ana ki Manukau. Hei tāna kāore anō te nuinga o te iwi noho kāinga o Manukau kia mōhio mō te whakaparu ā-matā kei roto i te rere tuatahi o te wai i ngā paipa. E pēnei ana te whakarite ki a rātou, kai te utu rātou i ngā wai. Kai te tākehia rātou i ngā reiti mō te wai. Ana te tikanga, me 100 paiheneti neke atu te pai o te wai ki ngā kāinga. E ai ki te Kamupene Wai o Manukau kei te pānuitia ā rātou whakatūpato mō tēnei take ki runga i ngā pire utu wai me ngā niupepa, ēngari he hohonu ake te pūtake o tēnei take. Hei tā te Tumu Whakarae o te Kamupene Wai o Manukau a Raveen Jadaram, e kore e taea te whakatika i tēnei take. Engari mā te hanganga ture rānō hei whakatika i ngā paipa e kawe nei i te paihana i roto i ngā wai ki ngā kāinga o te rohe nei. Ināianei e kore he huarahi i tua atu ki a Hōhāpata i tērā ki te tuku i te wai kia rere i mua i tōna inumia. Irina Smith, Te Karere.